Dakkel iti tulong ti Traffic Division iti Siyudad ti Bigan dahito panagpiesta ti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Iti panag-ornos iti trapiko iti mismo nga uneg iti siyudad. Segun ken ni SPO4 Fernando Quebral, Chief ti Traffic Division iti nasao nga siyudad. Ado dagiti traffic aid nga nakadeploy iti kalsada, nga kaduan iti aglasat nga lugan. Sir, tatadatoy panagselebra ti kanawidan ti Kapitolyo. Talaga nga damamet mapasaran tayo nga rigirigat ti traffic. So nga ti Pinamayami datoy bagatan ti Kapitolyo. Awan ti pagparking amin dito sir no mayami lang ti pro ti traffic. Tadi gajag gapo ti bantay nga exit dito Rizal Street makapag manyobrada met laeng. Ken nga kastamet gitimet daddo mga motorista nga mo may tibigan kitanda ko malatapon di pangiparkingan data no hang kabuhol-buhol met lang ti traffic ti bigan. At dami dagiti plano da nga aramiden tapno saan nga maabala dagiti motorista iti papananda. Ken nakunana pay dagiti commuters nga aglugan da lang iti tricycle nga adda numero na. Tanuman adda mabatbati wenno mapaspasama ket nadalas dalang ikan iti agdang. Kanyami sir adda met lata digay everyday nga naka detail kanyami kena stamet isup-supervise commit so da nga panabayabay ni data kita latamit ti pagsyatan no man pay dito kanawidan ti celebrar man tatan sir ken raramidam mi amin sir ti pagsyatan ti traffic ti Siyudad Bigan sir. Dito may tibalag ni Senior Police Officer 4 Quebral kadatayo. Kastamet dagiti motorista nga bisbisita ti Siyudad Bigan i-parking tayo ko mga nasyat dati lugan tayo kaya sumurot tayo iti batas traffic ti Bigan. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.